Nous allons voir ensemble comment modifier l'attribut d'un élément HTML. Nous allons utiliser la méthode setAttribute qui permet de spécifier n'importe quel attribut que nous voulons modifier. Nous allons dans un premier temps récupérer notre image. Ensuite, nous allons utiliser la méthode setAttribute sur cette image. Cet attribut prend deux paramètres. Le premier paramètre représente le nom de l'attribut que nous souhaitons modifier. Ici, l'attribut ALT. Le second paramètre est la nouvelle valeur que nous souhaitons lui attribuer. Donc ALT, virgule. Et pour nouvelle valeur, je vais choisir New ALT. Donc nous voyons que pour l'instant, l'ALT, c'est une image. J'actualise ma page. Et maintenant, l'ALT, c'est New ALT. La méthode setAttribute est générique. On peut l'appliquer à tous les attributs et créer des attributs personnalisés au besoin. Cependant, pour les attributs qui sont valides en HTML de base, il n'est pas nécessaire d'utiliser la méthode setAttribute. Nous allons tout simplement écrire balise, point, et nous allons écrire directement l'attribut que nous souhaitons modifier. Ici, ALT. Ensuite, égal, et nous pouvons entrer la nouvelle valeur pour l'ALT. Je vais choisir New ALT2. J'actualise ma page. Et nous voyons que l'ALT est bien New ALT2. Maintenant, nous allons voir comment modifier les classes d'un élément HTML. Il est évidemment possible de modifier cet attribut avec cet attribut, mais si l'on veut ajouter ou supprimer une seule classe, c'est peu pratique, car il faut alors réécrire l'ensemble des classes. Fort heureusement, JavaScript nous propose l'utilisation de la propriété classList et des méthodes add et remove. Nous allons ajouter une classe au premier li de notre liste. Pour rappel, pour l'instant, cet li a la classe impair. Je vais récupérer cet li grâce à son ID, let firstItem égale document.getElementById first. Et ensuite, je vais utiliser la propriété classList, firstItem.classList. Et maintenant, j'utilise la méthode add pour ajouter une classe à mon élément. .add. Cette méthode prend un paramètre qui est le nom de la classe que je veux rajouter. Ici, je vais écrire new class. J'actualise ma page. Et nous voyons qu'en plus de la classe impair, maintenant, notre élément a la classe new class. Maintenant, nous allons lui enlever la classe impair en utilisant la méthode remove. Donc firstItem.classList.remove. Cette méthode prend aussi un paramètre, le nom de la classe que nous voulons supprimer. Ici, impair. J'actualise ma page. Et nous voyons que la classe impair a été supprimée.